Lapen ilitum Karbi Anglong arlo methang longle phelang kacheraikom pen chenglo, ilitum hemprek kehang pen chenglo, kaprek kaprek ilitum kesung pen kachopajok aphan pura ilitum chingrum nangji pu Karbi Rong Asar Amei atum pini labangso step denglo. Labangso step kedenglo, isi sai denglo. Jongsi chingrumre te, pini labangso amei along Karbi Recho lapen ke ilitum Karbi Anglong arlo rong asar rong asar do-an akesaru kesarhang pen chenglo, ilitum pini labangso amei ke mei jongjong kali. Labangso amei ason ke KSA kapangrum amei ardi kedo ke pini anchot lang pusi nelitum ketheklong. Lasi pini arni KSA ro pho atum ta pini arni Karbi Recho aphan man pipedetji pu he. Nanglitum puthot man pipe chokji ma ilitum. Lason nangtaksi rong along ke rong asar helo Recho. Don pharo don suri kithi kejang pen chenglo, kaprek kaprek akesung son suri do-an punon, rong asar atumsi rong along paklar bom. Lasi labangso atum mane te pini arni nelitum customary law pen chenglo, nelitum jutang jubat ke-ot atum, nelitum customary law, tapi nelitum aron atang kapareng Recho atum, nanglitum aphan nangkachiningri nangtum pini kroikredetji pu he. Lasi nelitum Karbi Rong Asar Amei pen jongsi chingrumre te nelitum kachingvai tangdun. Labangso kachingvai tang abang ke lapu helo. Non ke meiphu bangpho atum angbong kaningje abang ke 40% atum abangsi chekroikre chot angthek lo. Bonta 60% atum abang chekroi. Lasi 40% atum aphan pini labangso amei pen Karbi Rong Asar Amei atum pachini kangtung lapu helo. Jongsi kachingrumre arok atum ke pini arni rong lut longlelo. Rong arlo lo kacharli ariso ejang, netum amumar, netum asomar atum aphan nangtum hangpon longle. Lapen nanglitum aphan council pen chenglo kethe keding, engineer do-an punon, doctor do-an punon, nanglitum tangka maha kehang nelitum nangbon thibi. Penap penapdik pen nelitum council CEM aphan memorandum pipo. Je KSA kachingrumre atum aphan ke dak singkai sita poisa pilongle. Lapen North East arlo, North East Student Union pen chenglo, ASU pen chenglo, pirthe angkang arlo KSA, pirthe angkang arlo lo kacharli kedo-an asong atum ta nelitum alo pilapji. Je labangso asong aphan ke KSA hok longle. Labang ke nelitum Karbi Rong Asar Amei pensi kachingvai. Lasi pini pen ke nangli jongsi rat atum jongsi nangchekroikre lapen nanglitum keklem kedam angthek akeme ave pute nanglitum rong, nanglitum KSA kachekroi ta kopi ale lo. Nelitum rong asar atum ke phurkimo checharche. Nelitum rong asar atum ke phurkimo kachecharche, nelitum kachechar ke khei reng nangji. Hemprek long nangji. Khei dhorom chipupe pen, ilitum kurjon chipupe pen, Karbi tangte Karbi, ilitum khei reng nangji, hemprek long nangji. Pini arni angtan kacharli KSA atum ko-an lo kesung. Ma pano bang api apo dak Karbi Anglong nangchehokpo. Apo bangpho, api bangpho pute komat aphansi alangtum kachehokpo. Apo api ke bangpho kavedaji pu. Apo jongsi bangpho pute sor si pakai rendi pusi pukopo. Lasi pini bangso amei pen nelitum ningje daklo, nanglitum chingrum non. Nelitum nangchoningri aphong aphong lo. Nelitum rong asar atum ta don joisi kethoi. Thurput ya kehoi. Nelitum. Lasi jongsi nanglitum chingrumre te alamthe bang aphan si kangton karo. Pini som, pini la ro pho ke aseng same Karbi akhei aphan si karjap, nanglitum chini, chini tu. Lasi neli pu dadi, Karbi Lo Charli Asong along keklem, keklem ke adormoha ave, asalary ave, lapen retire det pulote pension do-i pupe. Lasi neli non neli direct direct lam si neli nangchepo. KSA inglong kethom le punon, inglong pho le punon, methek dam le chikim le punon. Halake aphrang a-committee atum, abarim atum si kelang kali pu kalang. Te pini ilitum kachekak aphurkimo jongsi tok thekdet pulote tangte ilitum kachingrum aphurkimo pini ilitum tok thekthil ma? Pini ilitum, pini arni ilitum, ilitum kachingrum isi eklevet isi vera KSA kethur nangji aphansi ilitum pini arni abangke phurkimo tokvek nangpo. Neli ke KSA along kevang ta, khei aphan karjapji si kevang, longri havar apat khei kesung along karjapdunji aphansi neli ke KSA along kevang. Kro sangho, inglong pho, a-KSA, Mirjeng Kro kehai, alanglitum, neli ning aningkan avedet-lo, neli ke Duar Amla pensi kevang, lapen nelitum ke Nagaon district pen adoi ahoi, Kurja pen kachelai kesung dopik. Sumila Ronghangpi, akesung ta Duar Amla. Lasi Mirjeng Kro kehai, sir, kaningje. Neli haladak Tengralangso, neli Assamese medium si kecharli. Tengralangso High School along charlibom ahut, alanglitum inglong pho Annual General Conference nangpadolo. Nelitum si volunteer lo. Nelitum si Tengralangso High School pen neli KSA uthang chin ngelang. Same nelitum Tengralangso KSA High School pen pu same volunteer dodun nangji pu, alanglitum KSA pen bangsi nelitum kecho kejun kiru kethai nelitum thakdun, klemdunlo. Lapen haladak kedo KSA, inglong pho KSA atum, alanglitum komane sakri longlo, komane alanglitum angthur avedet-lo. Lapen thu Simeon Rongphar mate Jameson Timung KSA atum kevang pen, Samson Teron Vice President laso diu, ema ape thang tom pen chiki pisi wala diu. Alanglitum vang pensi haladak abangke, Timung alam si chiphurdam rat pulote lake pini arni angthin ta judon-elo. Apotsi amei along asonsi cheteng nangdak pu atum ta dokok the. Labang ke ilitum repeat nangnelo. Lahai ajutang ke lake ilitum akhei aphan kemesen nang thek kali. Ilitum jakong thurphur chejong peker pekarak ajutang abang atum pavir nai. Neli kepu atum abang ke lahelo. Mo pen mei pho atum sitame do-an alam ke chepakeng-elo, chejong-elo, pojut-elo dak kok nang labang ke. Kopi apotlo ma pulo tangte, ri munjong ke nanglitum along ta do, neli along ta do, chejong ta chok thangla ve, thangla lang lake chok kali. Lapen neli si kachiningri abang lalo. Nelitum, ilitum kadokave ta chinilo je history cannot be removed, but it can be re-scripted. Phurkimo ke pavir un-e, tebon seta phurkimo puthot tok thu, labang le tum kroi nang. Ilitum ta pini kachetong sar atum an sitame, ne helo ahok, nangli helo ahok, alangli helo ahok pu kachejong pen loksi apor kapadam pu abang kalidet nangpo. Karbi akhei, Karbi alongri akemang kopilo ma labangso akemang pethirthip nangji pulo tangte, ilitum akemang pini labangso arni pen konat angdeng ansi itum kedam unji ma, halabangso abidi le itum chethan nang. Mo pen ta sitame lam klanglo, je Hemprek ke lake Karbi akhei a-issue lake. Komane ASDC a-issue kali, komane APHLC a-issue kali, komane BJP a-issue kali, CPIML a-issue kali lake. Karbi arat jak kemang. Lasi mo jal tuma jutang, Karbi Jutang Amei ahe, amei phu sitame ningkelo Hemprek ta Karbi Anglong ta lake hangthu jamlo, adon tin si hangreplo, chetherak thu nini. Halaso abang ke lake ilitum ke non apor abang ke therak nini lo abang ke. Lapen pini labangso amei along kachetongdun pen isi kipu kangtung abang lalo. Isi abang ke kopai keme mate isi abang ke kopai kelangno koson si neli matha ingtung. Kopai kelangno kechengsi abang ke lalo pini Karbi lo akhei along, Karbi akhei amoi arbung pu atum si ro pho dokok le kopai kelang thektik. Pini labangso kopai kelangno ajoksi pini Karbi Rong Asar Amei atum ke rong arat kachepha, rong arat chephapak pen nangfai nangkok ke la ilitum kopai kelangno lake. Ahok alam nangchethan nang, pini ilitum aphan ke lake nangkarcho aphan nangchepha kali, nangkangsai ahokpet abang ke lake. Lake nangkangsai pini. Lahelo, lahai abang ke ilitum aphan kopai kelangno. Lapen laso isi abang ke kopai kimi abang ke lalo. Pini KSA chingrum nangji pu labangso phurkimo puthot tokthu nangji pulo tangte pini arni si tok nangpo, lake ilitum aphan kopai kimilo. Lapen labangso KSA kachingrum along jongsi nelitum aro pen komane komane jongsi dak nangkachedondunde, nangkekroidunde angthek jongsi do pulo tangte lake neli menang si nangtum athengno lamchak nangchipilo, nangtum labangso aingki, labangso keso aphan ke atum ke hek plot var chor klemvekpo labang. Pini khei longri longpat aphan kachesong jongsi emek krijang prup pulo tangte KSA kachingrum tame itum emek krijang prup pen chingrum nangji. Pini itum Karbi Lo Charli Asong ro pho ke dokok ke kopi apot? Pini Karbi puta itum chipu nangne ahokpet abang ke kopi apotlo? Itum chinghon kat ke. Pini ke Karbi ke komane Komson Rongpi KSA kha Bihar pensi kevang, komane Samson ke pini ha UP pensi kevang, komane Jameson abang ke konane Maharashtra pensi kevang, komane Mirzing abang ke pini konane pensi kevang, puasa nangmande. Itum chechinine det, itum Karbi pu chechinine det. Itum chechinine det, seta itum ke open. Non ke ilitum kachini nangji, mate kachini ta keder thuang lo bon si nang, ason si nangmandelo je itum ke pini Karbi Lo Charli Asong ke Karbi akhei apharman si karjap nangji atum lo seta itum chethak rat pu emek nangpaphrang nang ke itum therak nangji pulo itum. Ilitum bang aphan jongje aphrang itum kechokche chikubir si nang he. Ilitum kechokche chikubir si nang. Lalo pulote penap kevangji lang arni abang ke khei, ilitum akhei along abang ke lake aketer mase udaji. Pini KSA keklem ke lake kacheparo ka-i aphan kali lake. Nangli jakong do, nangli thekser amat komat aphan ningjedun thap ra komat aphan jongdun setse pudun setse pu aphan kali, isi arpu KSA is responsibility. Labangso arpu labang ke kopilo ma nangli. Nangli chethedunde Karbi akhei aphan karjap pon nangji, ove kimi ariso ejang aphan mesen akrong kepon nangji. Lasi ilitum abang ke kachingrum ahin abang ke ilitum paphrang unji. Jongsi ilitum keklem kamatha along a process la chetong tin abang ke, laso kachingrum abang ke chingrum kathedan so. Lasi pini pen abang si ilitum kengkam isi ning isi abang ke chejor apet pusi Delhi ahin pen nanglitum aphan hadak kedo-an rong asar pen daklo Karbi Lo Charli Asong keklem according ilitum aphan tame nanglitum aphan tame choningri padopon. Kardom lamthe lo. Jongsi Karbi Lo Charli Asong mesen me-et pen kedamtang alam an chevar pen kevangjilang apharman Karbi arat aphan mathasi, Karbi arat akhei atum akemang lapen akesung an kepejokji aphan matha thippo lapen ning isipet dopo lapen chingrumpo. Jongsi do le putangte nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kamathadun mek. Mohet jong tame nelitum kamatha mek alam saidi si nelitum angbong bong lam ningjelo. Nelitum chingrumlo tangte nelitum Karbi Rong Asar Amei pen kacherap kachetodunji labangso KSA kepaching, ansi kepangtang ponji aphan, ansi klembang kepa-ongji aphan pen danglok. Mo jongsi chingrumre le putangte kachingrumre komatlo lapen ke kechini. Lake Karbi arat Karbi akhei atum asong lake. Komatne jongjung asong kali. Lasi Karbi akhei atum apharman si kepathe. Lapen ke Karbi akhei atum si kepathe asong pulo tangte lake Karbi arat atum alam arju nangkok. Lapen ke ladak pini amei along ason thakthak kaprek amei kaprek kepangrum ason abangke avelang pu neli prangjong aningjelo, athe ilitum pini rong arat Ronghang Rongbong pen ilitum arecho masi kachari ponbom havar amei rong asar angbong kami thek muchot re muchot arong asar ke atum pini dolo. Lasi nelitum kacheperai pon ateng lahelo. Sitame neli labangso alamthe ningje ponpe aphrang, nelitum ithe theni alamthe neli ahin pen tame paklang pon kangtung lahelo. Karbi Rong Asar Amei, English pen le pudam pudam ke lake Karbi Village Headman. Karbi det si do lake. Nelitum keche kebe pen dorapre. Lason dak si Karbi Student Association pulo tangte lake Karbi Lo Charli Asong, lake keche kebe pen ke doraprelo. Lapen Karbi Cultural Society pulo tangte lake Karbi ajutang jubat lok si kepangchoji asai si klempo. Karbi Lammet Amei pulo tangte lake Karbi atum alammet lamchong si pangchoji asai si klempo. Pulo tangte nelitum asong ke isivet. Karbi Anglong Rong Asar Amei pu do. KARA, chihek pen. Alanglitum asong aphan ilitum English pen le pudam pulo tangte Karbi Anglong Village Headman Association. Karbi Anglong mane district amen si kepu, Karbi Anglong a district along village headman a association. Pulo tangte hadak keche kebe do-etlo, khei 12 do hadak. Pulo tangte hala pen nelitum ke chingbar bilo. Lasi nelitum ke khei apharman si nelitum ke karjap asong binak pen Karbi apharman si karjap asong. Lasi KARA pen KRA ta chingrum tha pu abang ke ningje no dakji pusi neli pen pudam. Lapen ke nelitum Mohet Jong tame ningjelo. Karbi akhei ke kesung lok si kepho. Bang bang akhei aphan imek athengno si bang angsong nangjar imek athengno si bang gari mesen mesen kevekji imek athengno si bang hem kangtui kangtui kimji. Ta ilitum ake-ong atum Karbi atum abang ke theng chongdoi chek chongdoi han chojor si ke-ong. Lasi ilitum kenangsot nai ke ilitum ta hala bang bang aso pachingbar doji pulo tangte kebinai ilitum Hemprek abang long nangpo. Ajat abidi penon pusi pini labangso amei ke ilitum ardi enponlo. Pulo tangte dak Hemprek alam ke si chingrum pen Hemprek alam chesongsedet pu alam ave. Lapen ke Hemprek alam ke aphi alam lo, lapen asoso akesung keboi dopiklo Karbi atum along. Mohet Jong neli prangjon neli lo PGR, VGR. Border a-issue. Konane longle encroachment nangkerai, bang nangkethi. Issue dopiklo. La issue an pachesong nang pulo tangte aphrang pen nanglitum ningjelo, undivided KSA ako ahut abang ke chun-et si ke-ong. Pulo tangte non ta undivided selamdet pen chunchedetji ma la. Lasi KSA ke pachingrum nangji pu ke lahai henlo. Lasi PGR, VGR apharman chesongse te, Hemprek apharman chesongse te, border a-issue aphan chesongse te, pudet pen anparta dopik la ilitum a-issue. Influx apharman ta dolang, bepar beha apharman ta dolang, sakuri bakuri apharman ta dolang, dopik la chipudam pura yat akesung saide. Lasi la-an apharman pangrumpet pen, ipengvet pen chesong nang pu apharman si nelitum kepangrum lahenlo. Kachesong pon nuji pu athai masi avelo. Lahenlo nelitum akemang ke, lasi nelitum pini paklar nangkok, song pho KSA do atum aphan sitame nelitum kaningje konatne kening le kelet dokok putame diya pon-ik det non, ta nelitum thekthedet, reredet, ludet, lomdet, rong asar the atum ke kewapis ta nelitum kabor-i pon ke lahenlo. Lasi nelitum cheperai tang alam an abang ke kedamtang nelitum jongjung asong aphan kachesong apharman anta council aphan chesong nangji ta nelitum chesonglo. Council ai hap hijuk nai ta nelitum hijuklo. Opposition aphan chesonglo, ruling aphan chesonglo. Lasi pressure group si nelitum cheplang. Mesen lo an ke chidondun. Keheno longlo ke nelitum jongdun lahenlo. Lasi KSA tame lason si cheplang nangji pu neli choningri pon. Lasi neli jai pon-ikpo, KSA chingrumdet aphi kopuson pensi mesen pen puthot keparjapji ma mate Karbi Rong Asar Amei pen kachoningridun alamthe kachoningri. Nelitum kethan pon kaningje pon ateng le kroi nangji pu kali. Chingrum bang chingrum vek nangpo. Sitame nelitum kamatha mek pon alamthe chedon chedonde ke mo nanglitum si chinilo. Lasi nelitum labangso aputhak rong asar, nelitum mekar, rong asar, rup asar athengno lapen kethek keding athengno nelitum chejai ponpo. Kechengsi lahenlo, chingrumdet aphi lote ad hoc committee bang seng nangpo. Song pho pen. Netum asong aro ong, netum asong ke aro ave, nangtum asong ke ingtangrak, netum asong ke ingtangte pu alam ave. Akangtang noi, akangduk noi, non hene chekak noi, abar hakule chekak noi pusitame abarim aban athai ave. Kethe kere atum saidelo, chingrum nangpo la-an. Lasi labangso kachingrum abangke chiklo jonthom aksi apor pichot. Nelitum ningkan isi le pinangpo. Chiklo jonthrok pinangpo pura chingvai. Tame kijutsi nelitum cheperai ateng abangke chiklo jonthom mane 90 days angbong ad hoc committee donangpo, laso aphi general election sitame conference sitame donangpo. Thirthip pen kepangniji aphan. Lasi labangso chiklo jonthom angbong alanglitum ning isipet pen Karbi tangte Karbi muhe don iphrang nijelo. Isivetlo apot ERD chelanglo tangte chijinso meme ma lapu dak Karbi saidelo apot kevangjilang arni keklem papen nangkok pu lasi nangli pen neli chingrum pelo tangte bidi kimi ako klangthuji mene po pen chingvai pon nangpo alanglitum chiklo jonthom angbong. Lapen lama KSA a-symbol, a-symbol aputhak sitame nelitum kamatha pon do. Athe KSA chingrum tha pu nelitum chiklo jon apor pilo, nanglitum chingvainon, chingsainon, nanglitum angbong le chingrum-etlo pulo tangte nelitum pen nangkipudun athai masi avelo. Lasi nanglitum apor nelitum pen nangchiningrilo chiklo jon apor. Alanglitum aphan chiklo jon apor pi-etlo, alanglitum pen lam longledetlo. Ketok kedo abang longlo, ta alanglitum sojong pen abangke alanglitum chingrumlo pu alam abang chetonglo, nelitum chingvailo pu alam longledet. Lasi pini amei dun nangkok. Lasi lama abangke nelitum pen kejong pon abangke la-anlo. Inglong kethom pen sitame inglong pho chematlo. Inglong pho pen sitame ri chiki pen methang tom ta cheplanglo. Akachesong ke rat apharman saide. A-symbol apharman si kachesong kali kedamtang anta. Khei apharman si karjap pi saide. Khei kachesongji aphan isi a-symbolize do nangji, isi angthek do nangji pusi angthek enbom. Lasi ningkan thomkep ra nerkep aphrang ri chiki pen enlo pulo. Non abangke ako puthot phurkimo ketok ponji aphan pini ilitum along Arnam pharo dolo, itum Karbi Recho dolo. Pini amat nelitum kamatha pon lapen rat atum pen nelitum kelong pon, nelitum social media pen ta nelitum penang a-comments ta nelitum en pon. Lasi nelitum lahai ingchap pen ingsir pen nelitum angbong kacheperai pon abangke lahenlo. Inglong pho ta do nangpo, methang tom ta do nangpo. A-symbol do nangpo, akam abang klem nangpo. Khei apharman arjap thip nangpo lahenlo. Symbol ke pedo nang. Lasi inglong pho lapen inglong, ri chikip lapen methang tom en rapet nangpo. La nelitum pen cheperai pon. Inglong pho dopo angsong along ri chikip lapen methang tom si bipon nangpo. Clear dap alar. Pusi nelitum pen jong pon lapen ke riso ejang asong, akangthir-et asong apot, lake nelitum riso ejang aphan pulo tangte jutang jubat jutang nelitum akelok si nelitum kepe-en kepachingthangji adam pi adam po aphan sitame. Lasi lason thakthak si dak nelitum alir abangke akelok si nangpo. Lasi nelitum pen kamatha pon, la nelitum kamatha si chok nangji pu pen, ta la nelitum rong asar atum pen kejong pon, inglong pho do nangpo, angsong along ri chiki pen methang tom dengpon nangpo. Kachesong pulo, ladak songni pen sitame pacherap pen nangpo. Lalo, lala ta varlong lelo. Lapen ad hoc committee along chief convener inut doji. Lapen convener bangphli dopo. Convener inut doji lapen ke, chief convener inut lapen ke convener bangphli. Lake non kithibom tiripi atum bangpho si dopo. La bangpho atum si, maiphu atum si, chief convener inut manpo, convener bangphli manpo. Labangso kepedoji aphan nelitum kachechar atum ke, KSA ropho sita thekpikpik. Saidelo khei aphan amu chedong prat pen kachesong hai abangphu saidelo si nelitum jongdam tung. Dak komatne aphan ardi do muchot, komatne karjang muchot pu athai ave. Anuttin akethek pet pusi nelitum abangke hokpon. Lasi la bangpho angbong pen inut manpo, lasi nelitum pen ta jongno, alanglitum pen ta chejong thekthedet tahai. Lasi arnam arni le pangvai nangpo abang. Lasi arnam arni pangvai pulo tangte la bangpho aphan angbong pen nelitum bangpho amen toksi nelitum rong asar angbong gumpu lottery system.